Schonns 2020 hat ech e Vullenhaischen mat enger Kamera hei an eisem Gaart installéiert an dat war Freed a Spaass fir d'ganz Famill. Leider huet d'Kamera awer eréischt fonctionnéiert nodeems déi kleng Villecher schonn aus hiren Eeër geklomme waren. Ufanks Februar 2021 hunn ech soumat eng nei Vullekëscht mat Kamera installéiert. Dës Kéier mat Toun, Alarm an Nuetssiicht. Nëmmen 3 Stonnen nodeems ech d'Vullekëscht opgehaang hat, krut ech e Beweegungsalarm op mäin Handy. Op der Foto gesäit een zwee Vullepatten an e giele Bauch mat enger schwaarzer Krawatt. An effektiv, kuerz dono ass eng Koppel Schielmeese kucke komm. Am Februar hat ech zwee bis dräimol d'Woch e kuerze Besuch a mengem Vullenhaischen. Eng Schielmees erkennt ee gutt. Se huet e schwaarze Kapp mat wäisse Baken an eng schwaarz Krawatt um giele Bauch. Hire Réck ass gréng an d'Flilleke liicht blo. Op Franséisch heescht se Mésange charbonnière, well se huet e Kapp esou schwaarz wéi Kuel. D'lescht Joer hate mir eng Koppel Blomeese mat hire siwe Klengen an eisem Vullenhaischen. D'Blomees änelt der Schielmees, mee si ass net schwaarz, mee blo uewen um Kapp. Och hire Schwanz an d'Flilleke si schéi blo, dohier den Numm Blomees. Si huet keng schwaarz Krawatt um giele Bauch, si huet awer och e grénge Réck. Hei nach eng Kéier déi zwee Meesen niewenteneen, fir se esou besser vergläichen ze kënnen. D'blo Mees mat bloem Kapp an d'Schiel Mees mat schwaarzem Kapp a Krawatt. Sou, an elo hoffen ech, dass elo gläich eng Vullefamill hei anzitt a mam Naschtbau ufänkt. Méi spannend gëtt et dann am Abrëll, wann de Villche seng Eeër leet an ausbréit. Am Mee verloossen déi Kleng dann hoffentlech gesond a monter hiert Nascht, fir d'Welt ze entdecken.